Ini gokil nih teman-teman. Ini gelas lipat silikon praktis dan serbaguna ya buat traveling, camping atau hiking, mantep banget nih teman-teman. Ini dari silikon food grade materialnya, dia juga banyak warna yang cakep-cakep. Dan ini dia nggak gampang leto ya teman-teman. Ini kuat materialnya. Dan ini tutupnya bisa kita gunakan juga ya. Jadi kalau kita taruh minum biar nggak kena debu atau kotoran, bisa kita tutup lagi teman-teman. Nah ini yang lucu di bagian bawahnya juga ada gambar karakter gitu ya. Nah buat yang mau beli ini banyak pilihan warnanya ya teman-teman. Udah simple juga. Kalau mau ditutup lagi tinggal kita tutup lagi di sini. Nah buat yang mau beli nggak usah ragu, ini udah mantep teman-teman kualitasnya. Harganya juga murah. Nah untuk pembeliannya langsung aja cek di bawah ya.